Hello friends, welcome to my channel Technical Kokborok और Technical Kokborok की पहली वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट सितेश देवबर्मा। हमारी पहली वीडियो की टॉपिक है सार वैल्यू, मोबाइल की सार वैल्यू, जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं आपको हमारी इस पहली वीडियो में, तो देखते रहिए हमारा ये वीडियो। So friends, belai important chini phone ni bagwi. Sar value wngkha tower, tower ni hoite chini phone o, smartphone o ba keypad phone o, jesa phone o phano tower ni hoite chini phone o je signal phaio, o signal ni map wngkha radiation. Actually abo radiation, sar wngkha kaisa radiation. Tower ni simi chini smartphone ba chini keypad phone jesa phone phano je signal somani, o signal ni matra 1.6 WKG ni under o hwnkha hwnkhe chini body ni bagwi harmful ya. Harmful bolte mane chwng chini sori dukhu manya aboni bagwi. Chwng kintu saimanya norok hinano je tamo thwi nongkhorya bo kunu wngwi phaiya bwdwkhe dukhu man kintu atwi ya. Jokhon te chwng tower phone kunu ekta phone tower sogo mane radiation phai tongo, radioactive signal hinwi radiation phai tongo. Hwnkhe o radiation hoite chwng to belai bokhorok gono chapsao, tamo khe chwng phone bai kok sao, internet khaio, yago rombwi. Body ni bagwi khe joto sar value no kom. Bokhorok ni bagwi se baksa sar value bang. Chwng market o phone paina thangkhe naio 4 GB RAM, 6 GB RAM, 8 GB RAM, display Super AMOLED, camera 64 megapixel, 48 megapixel. Obo bo nango haiya friend, obo bo nango. Kintu oboni logi check khaidi sar value bwswk. Sar value bokhorok ni bagwi jeswk kom. Chini headache bokhorok ni je mobile belai naithok bokhorok sao wngkho abo kominai. Jeswk sar value kom aswkno chini bagwi kaham. So sar ni meanings tamo mane tamo manwi? Specific absorption rate. Aboni meanings wngkha, full form wngkha specific absorption rate. Absorption mane to chwng bujio mane absorb khaimani chini body, chini tissue, chini bukur, chini bahan je manwi no absorb khaimani absorption. To specific mane specific o network no je radioactive signal no absorb khaimani, aboni rate mane rate iko KG o 1.6 WKG. So tabuk chwng saimankha sar value tamo, tam khoti khai chini bwsakni bagwi. Hwnkhe tabuk sar value bwtwi check khainai, phone ni sar value bwtwi check khainai. Jotono slai sohoj, tabukni phone o khe jotono bokhongo mane phone ni packet o mario bwswk, sar value bwswk bini bwswk WKG, body ni bagwi bwswk, bokhorok ni bagwi bwswk. Agini phone o kintu riya, abo ta khe sorkar mandatory khai hwnwi sawi rima bagwi jotono mario. Haiphano agini phone o khe baksa kwrwi phano wngmano. Eko anthani tongo Realme X ni bokhong. Realme X o uklogo tongo naidi. Joto box no manai norok. Friends, mo wngkha Realme X ni box ni ukulokni sar value. Friends, norok nongni phone o bo niji niji no check khainai mano. Simple se, phone logo thandi, star sindi, hash sindi, 0 sindi, 7, eba teisa hash ridi, hwnkhe no nukjak phainai sar value. Tei kaisa kok, subscribe khaidi, comment khaidi, like khaidi, video hamjak kha hwnkhe.